Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu apa di munri dena nappebali? Komi koe malenti he. Koe maccelekka di munri male, malenti mo. Konro bici-bici. Ya. Di rumah saya ada kolam ikan. Cakep. Sayang tidak ada ikannya. Yang menjawab salam saya, saya doakan lunas semua utang-utangnya. Nah, jadi ya makkeda amin, maloppo saddana berarti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Iyaro makkunrai di, Pak, elo tuttu matoko di panci. Wah, taru malenti. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala Muhammadin nabiyya wa rasula, mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah, syahadatan tashhadu biha wa tunjina alaina min adzabin nar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala hadzal nabiyil karim, imamil muttaqin, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in, amma ba'du. Hadirin hadirat jamaah maulid yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Kita dai alebbirenna enrengnge enreng paware fara addampengekku lao ri tomatoa malebbita pakkangengngi ritu ade'e di Desa Lemoape, dalam hal ini alena petta desa atau yang mewakili beliau. Kita dai alebbirenna enreng paware addampengekku lao ri tomatoa malebbita pakkangengngi ritu keamanangnge di Desa Lemoape, dalam hal ini alena Bapak Babinsa Desa Lemoape. Kita dai alebbirenna enreng paware addampengekku lao ri tomatoa malebbita pakkangengngi ritu yarega ponggawana tentara. Ya, ada Pak Danramil hadir bersama-sama dengan kita. Alhamdulillah, satu kesyukuran besar karena di tengah-tengah kesibukan beliau masih sempat memenuhi undangan dari panitia. Makkotoparo kita dai alebbirenna enreng paware addampengekku pakkangengngi syara'e di Desa Lemoape, dalam hal ini petta imam desa atau imam dusun, secara pribadi yang kami hormati, yang kami muliakan, dan insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena ritu kakanda kami, Pak Ustaz Sumarwan, yang telah mengundang kami untuk datang bersilaturahim di Masjid Nurul Yakin ini. Kita doakan mudah-mudahan para orang tua kita di kampung ini senantiasa diberikan limpahan rahmat oleh Allah, diberikan kesehatan, umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pula seluruh hadirin wal hadirat, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, ataupun tokoh wanita dan tokoh pendidik, ya, yang tadampengekka maraja, de' kullei, de'na tu teppu asetta tacceddi di Puang. Nasaba utangai jangnge lo tette 2. Ya. Nah, kebiasaan di sini menjadi adat sebelum asar itu sudah selesai acara. Makkotoparo de' to gaga catatan utiwi, de' wissengngi iga hadere iga de'. Jangan sampai uteppu asetta na massala-salangi. Tapi insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiki, selessureng malebbiki, hadirin hadirat jamaah maulidiyah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Riolo de'na paritu rirampe-rampe Nabitta, iya, rirampe-rampe sifat-sifat malebbina Nabitta dalam hal ini maulid. Kami kembali mengetuk pintu hati kita semua, tomatoa malebbiki, hadirin hadirat, ipappaleng ritu faimeng dua lima mapaccitta, ifangolo atitta, bacangangngi ritu Ummul Kitab surah Al-Fatihah. Kita niatkan mamuare'i barakka'na baca Fatihata, napatatteppe ritu Puangnge lao ri nyawa halusu'na alena tomatoa malebbita Ibu Rosnaini binti Tokko, yang sudah meninggalkan kita untuk selama-lamanya, tentu meninggalkan duka yang mendalam di warga Lemo Ape, wabil khusus panitia Masjid Nurul Yakin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhiha Rosnaini binti Tokkong fi kubriha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Waladdallin. Terima kasih. Sininna tomatoa malebbiki hadirin hadirat jamaah maulid yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Nulle kapang bahasa Ugi ripake di? Tania to bahasa Jawa? Oh, tania to. Wah, cedde na manrasa. Andai kata makkeda jamaah bahasa Jawa. Apa ya de dissengi? Ya, ini de tapahangi. Baik, saya akan berusaha untuk menyampaikan, apa namanya, nasihat ini, tazkirah ini, dalam bahasa Bugis dan Indonesia. Tapi mappalorong addampeng lo pada idi maneng tomatoa malebbiki. Narekko fale matu apa yang saya sampaikan engka ritu, apa namanya, tidak sesuai dengan apa yang kita pahami selama ini. Jadi narekko engka ritu ukka-ukka timukku, ampe-ampeku, de nasipato sibawa ati macinnotta, taparajaka addampeng, karena kehadiran saya di sini adalah untuk menyampaikan dakwah Islamiyah. Sining tomatoa malebbiki. Jadi berbicara masalah hikmah maulid, ya, jadi narampe denre kakanda protokol, Pak Ustaz Ramli, ya, narampe denre makkeda hikmah maulid. Ya, iyaro hikmah maulid tomatoa malebbiki, jadi perlu dibahas adalah maulid. Jadi narekko makkedaki maulid, ya, sisala tu maulu. Ya, biasa narekko ipabbasa Ugi kan maulu. Teki lo tu, makkeda ka mammaulu. Iya, teki lo tu, loka mammauli. Ya, jarang-jarang kita dengar itu. Ya, narekko makkedaki maulid, berarti pelajaran dari sisi Rasulullah. Jadi sifat-sifatna Nabitta, iya weddingnge riala sebagai pelajaran, sebagai akkacoereng di dalam kehidupan ini. Nah, itu maulid. Jadi, rekko makkedaki maulud, berarti sejarahna Nabitta irampe. Jadi, pada saat kesempatan ini, iya melo urampe, iyanaritu hikmahna maulid e. Ya, saya tidak akan berbicara masalah sejarah atau maulud. Jadi, kita perjaka dapat tomatoa malebbiki, melo urampe-rampeki cedde mo pole maulud. Jadi, dalam bahasa Arab, jadi iyaro bahasa Arab e narekko makkeda ritu anak, ya, anak, anak-anak, bahasa Arabna bisa waladun, bisa juga tiflun, bisa mumayyizun. Anak-anak mana bettuanna iyaro. Nah, jadi kata maulid, kata maulud itu berangkat dari bahasa Arab waladun. Waladun maulud. Ya. Aga sisalana, aga melo riala sebagai guru tomatoa malebbiki, nasaba siare-are wita masigi, sisala panitiana sibawa jamaah. Tapi tanya toko wasa tanya. Konro mabela, mabela, cedde bolaku. Engka masiji sisalai panitia sibawa jamaah. Magi na wedding nasaba iyaro panitia e naccangi tama anak-anak e masigi e. Anak-anak tidak boleh masuk ke masjid. Ai, makkeda toni pabberjamaah, jamaah e, kenapa dilarang masuk ke masjid? Nah, anak-anak itu kan harus kita ajarkan untuk masuk ke masjid. Sisalani, matikkani. Iya, jadi ternyata itu mangurus masigi tau de to na manyameng. Tegani biasa ketua panitia clash dengan bendahara. Tapi kalau Masjid Nurul Yakin, de nengka, insya Allah. Apa saya kenal ini beliau, liwa gallo sipana. Insya Allah, de nengka na clash. Iko mi konro, mo bilang, bilang. Magi na wedding nasaba elengi elona ketua, ele to bendahara. Na bendahara makkatenni dui, tapi ketua mappatentu. Makkeda iye melli, melli, melli. Jadi makkeda ni pabberjamaah e, mana kedaccang anak-anak e tama masigi e, na melo dipagguru. Makanya dalam bahasa Arab, tomatoa malebbiki, itulah kayanya bahasa Arab. Kalau waladun, berarti anak-anak e maccani, nissani pango-pangoe. Jadi narekko engka mopa anak-anak lokka ri masigi e, eloi teme, tappa teme mani koro. Yarega tappa loi jamba-jamba mani koro. Eloi nassolo, na nasso mani koro lo. Nah, berarti itu mumayyiz. Biasa juga kita dengar Raudatul Atfal. Di Raudatul Atfal, taman kanak-kanak. Atfal itu berangkat dari bahasa Arab tiflun, anak-anak juga. Nah, oleh sebab itu, tomatoa malebbiki. Jadi narekko engka anak lokka ri masigi e, cedde-cedde etterisi, cedde-cedde sibangngasi, cedde-cedde manu narekko de naleppa ta cedde-cedde pa berjamaah, engka to wita. Sementara ki roko, mo naleppa ta cedde-cedde pa berjamaah. Tak, tak, tak. Engka to wita anak-anak beccu. Sementara roko i bapakna, ya, tappa tama i di lifakna. Ai, itu mumayyiz. Itu yang tidak boleh datang ke masjid. Aja sara jolo tetiu masigi, apa mengganggu. Yang mana contohnya mumayyiz, tomatoa malebbiki? Etteriwi sementara malleppeki. Engka to anak-anak de malleppeki, sementara ki massempajang, etteriwi masigi. Oh, degaga pokokna degaga jadi laona, teri, nappo teri. Iya mana napaja mappammula takabbere pertama imangnge, iya mana napaja pura meni mello doang imangnge, napapaja teri. Itu pun dipersilakan mata. Berarti kalau ada anak seperti itu, taddampengekka maraja, aja sara pa yolo ditiwi masigi e. Nanti kalau sudah beranjak menjadi tiflun, ya, atau sudah beranjak menjadi waladun, mungkin kelas 1 SD atau kelas TK, weddinni. Tapi narekko diawana iyaro, fa mengganggu konsentrasi. Jadi tidak semua anak-anak itu dilarang masuk ke masjid. Apa engka tu panitia narekko engka na biccu tama masigi e, napasulaka mata. Buah, pokokna pitori. Jadi narekko de to na dota-dota, de to na marukka, elo itte massui saliweng, elo i maccerita massui saliweng, silakan rangkul dan ajak mereka ke masjid. Nasaba narekko de tero ke masigi e, khawatir ka maloppo matu, nallupeni sumpang masigi na Nurul Yakin Desa Lemo Ape. Betul tidak, Ibu Bapak? Nah, sini tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai dari tahun ke tahun, narekko engka undangan maulid deh, termasuk undangan yang mengundang saya, termasuk pada idi mana narekko engka mundaki aga isana ko undangan Ibu Pak. Diharapkan menghadiri peringatan maulid. Diharapkan menghadiri peringatan maulid. Magi na makkeda peringatan, magi na tania perayaan. Ya, jadi memang beda maknanya. Tania perayaan maulid. Peringatan maulid. De nengka dita panitiae maruki di spanduk yarega di surat e, perayaan maulid. Apakah tidak boleh? Tidak tepat, tomatoa malebbiki. Narekko makkedaki perayaan, engka wettunna mattentu. Iya, mattentu wettunna. Iyaro idi to sellengnge, dua mi bawa perayaatta. Narekko tania Idul Fitri, Idul Adha. Iya, engka onronna, engka wettunna. Kapan waktunya? Tanggal 1 Syawal, Idul Fitri. Tanggal 10 Zulhijjah, Idul Adha. De tena weddikki makkeda, ya, tanggal 4 pi Syawal, eloka malleppe. Alleppe cullemu. Dega buduang. Ya, tanggal 10 pi tellu Zulhijjah. Oh, de, engka wettunna, Puang. Engka to onronna, narekko tenne ko ri masigi e, ko di lapangangnge. Itu tidak boleh sembarang. Maka dia, aku ada wabah, aku malleppe sekeluarga. Ada diatur tempatnya. Itu beda dengan peringatan. Kalau peringatan tidak terikat oleh waktu dan tempat. Jadi uppanna weddikki mammauli, namoni wenni, esso-esso, eloki mammauli. Wedding tomatoa malebbiki, dega larangan. Dan ini adalah syiar, bukan syariat. Nasaba narekko makkedaki syariat, bagi yang tidak bermaulid, maka dia melanggar Al-Quran dan hadis. Nasaba narekko makkedaki syariat, berarti akorangnge sibawa haddese'na Nabitta dibicara, tomatoa malebbiki. Maka ini syiar. Aga nasengnge syiar? Mappalebbang. Idi ka di Ugi narekko engka to mate, aga mattetto di olo bolata, Puang? Bendera putih deh. Kalau di Jakarta kan bendera kuning. Nah, itu tergantung dari tempat. Berarti narekko sementara ki mallaleng, mammotoro, mangoto, tiba-tiba mita ki olo bolana sajista, "Ih, engka bendera putih." Makkedaki itu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Magi na wedding, engka to mate koro. Tidak mungkin mappabotting. Narekko engka bale baruga, rompong, berarti mappabotting. Narekko meloki makkeda iyaro syariat, mana dalilnya? Kenapa ada rompong? Kenapa ada baruga? Mana dalilnya? Karena itu bukan syariat, itu syiar. Itu bedanya. Makanya karena tidak semua umat Islam mengakui apa yang kita lakukan, Puang. De'na iya manenna sellengnge sepakat, sepaham aga ipukangka essoe. Engka matu tu de'na sepaham. Jadi kalau saya yang tidak mau bermaulid, aja' naka marukka. Yang mau bermaulid, Pak, do tu bawa pasaberna. Iyaro de' lo mammaulid, mitoi ritu, tama neraka. Iyaro mammaulid pappada-pada idi, eloki tama suruga. Kan begitu. Berarti pada-pada elo tama suruga. Maka tidak ada persoalan, jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Itu persoalan dari makna maulid. Sini teman-teman lebih yang sama-sama dimuliakan Allah. Kemudian pelajaran kedua dari pertemuan yang singkat ini, iyaro Nabitta magi narekko diundangki di panitiai maulid. Artinya memperingati kelahiran Nabi. Jadi itu maulid kelahirannya Nabi. Iya, ifaringngeraiki pemeng supaya kita dapat menumbuhkan, supaya kita dapat ipompo pemeng, ipatarompo pemeng akkatenningeng lao ri ampe-ampena Nabitta, nennia akkamalakeng. Jadi tenniami ro hikmah maulid bukan hanya sampai di telinga, tapi kita maksimalkan sampai ke amalan-amalan kita. Jadi narekko makkedaki iyaro Nabitta maraja addampeng, nafuji mabbere addampeng. Tafahami ro? Takkamalakenni. Narekko engka fale na to mapiddara lao ridi, aja na tabaliwi. Apa tattoki mammauli. Makkeda iyaro Nabitta tau mappakatuna ale, de' namatanre akka. Jadi berusahalah kita untuk menjadi umat Nabi yang merendahkan diri alias tawadu, supaya engka ritu hikmah yang dapat kita bawa tiap tahun kita bermaulid, tomatoa malebbiki. Kemudian sining tomatoa malebbiki, ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki idi, Pak, engkangana desengnge makkunrai. Biasa urampi, magi na sukkuruki apa bennengnge de'ga makkunrai. Iyaro jama-jamangnge hampir semuanya dilakukan oleh perempuan. Termasuk iye male di munriku iye. Jama-jama makkunrai mani, apa bennengnge bapak-bapak melo jama iye lettu subuh, de' lo pura. Betul tidak? Tapi makkunrai? Ya, jadi hati-hati ki, Pak. Aja mo ritu tapandang enteng makkunrai. Ya, apa itu makkunrai narekko engka elona namo batu, napakedo to? Batu aga pun. Batu apapun dia pakedo tu makkunrai itu. Apalagi narekko batu-batu, napakedo. Itu makkunrai malessi. Makanya, ketika tiga mantan presiden di Indonesia, mappammula Soeharto, Habibie, igaro SBY. Itu kan jaya. Tapi wettunna mate binena matteru, drop. Kita lihat Soeharto ketika meninggal Bu Tien, matteru lesso, drop. Kita lihat Habibie wettunna meninggal Ainun, matteru to lesso. SBY panglima, panglima besar, dua kali presiden. Tapi wettunna mate Ibu Ani, matteru to, de' nulle bangkit. Itu perempuan. Maka keberhasilan seorang suami itu didukung oleh wanita yang mendampinginya alias beneta ri bolae, tomatoa malebbiki. Bapak, Bapak, engka maneng mo beneta apa? Engka maneng moi? Ya, dan doa istri itu, Pak, paddoangenna ero makkunraie tiga kali lipat magatti lettu daripada idi urane. Maka itulah sebabnya saya pernah mendapat ijazah dari guru saya, napagguruangka makkeda, "Anak, baja sangadie narekko napakkidalleko ko Puang Allah Ta'ala, anak, iya, aja lalo ritu muampi pappada-padani meongnge." Iya, aga bettuanna? Sedangkan lagi ro meongnge, batena i manya-manya, batena i tungka-tungka. Engka tu meong, wah, na congkoso na anak lolo. Disampoi ni, diminum ni susu, dipanre ni anre magello, wah, itu meong, anggora, aga dan sebagainya. Aja na sama pakkoro, Nak. Kalau bisa lebih dari itu. Dan bukan hanya nafkah yang harus kau menjadi tanggung jawabmu. Nekia paddoangeng. Dan yang lebih tajam doanya itu jalan tol adalah ibu seorang perempuan. Maka narekko subuh-subuh, tomatoa malebbiki, Pak, iyatu paddoangengnge lao ri ana'e, matarengngi narekko de'pa na dewasa ana'e. Narekko de'pa na bulu-bulu witina. Iyarega dase'na witina, Puang. Iya, jadi narekko anak mopi, waladun mopi, waladun, matareng tu paddoangetta. Insya Allah tembus. Iya. Tapi narekko massummi ni, wah, lettu mo, tapi taggala-gala. Makanya ya, bagi yang memiliki anak yang masih waladun, aja lalo narapi nakenna pella esso anakta, na de' noto. Jangan sampai anak kita dibangunkan oleh sinar matahari. Jadi ketika subuh, makkedani to panritata, seppungi bubunna, mubacangengi, "Allahumma nawwir qalbahu," kalau dia laki-laki, kalau perempuan, "qalbaha binuri hidayatika kama tunawwirus samawati wal ardi abadan abada." Naulle kapang kana mapala itu matuakki idi onrongi. Tapalani, Bu? Tapalani, Bu? Magi wakkeda, Bu, nasaba ibu itu matareng paddoangenna. Upakkuni pemeng. Allahumma nawwir qalbahu, narekko uruani anakta, narekko makkunrai, qalbaha binuri hidayatika kama tunawwirus samawati wal ardi abadan abada. Taseppungengi wakkatellu, narekko tulle fale baca Alam Nasyrah, taseppungengi aga senna waro-warona, dan Iqra, taseppungeng toi, insya Allah engka matu nita anakta, napitaki deceng. Ya, mancaji anak pattula falallo anakta, tania pattula falulla, tomatoa malebbiki. Sini tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah. Itu sababna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan begitu cepat meninggal ibu dan bapaknya, maka diambillah oleh pamannya. Ya, diambil oleh pamannya, termasuk Hamzah bin Abdul Muttalib. Dibawa di sisi Ka'bah, tomatoa malebbiki. Jadi, iyaro Nabitta, tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah, de tu namate lettu makkokkoe. Aja sama makkedaki Nabitta mate ni, pappada-pada to mate nare ku lemme ini gaga. Jadi, tu, jadi Nabi itu sampai sekarang pun tidak meninggal. Tuo mopi Nabitta tu. Aga buttinna, tomatoa malebbiki? Denre massalawa denre Majelis Taklim Al Mubarak. Eli aga lo wangkalinga, elo mapaseddi. Magatti ladde napajai. Apa bennengnge wedding millau kada ka assalawa mopi. Galo wangkalinga. Iya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Na makkeda Nabitta, Puang, "Man shalla alayya," niga-niga massalawa lo ri iya, lo ri Nabitta, "raddallahu ruhi fi jasadi." Iyaro Puangnge, Puang Allahu Ta'ala nafalisu nasa rohku, nasa Nabitta, nafalisu nyawa halusukku, tama ri nyawa kassarakku. Berarti kalau ruh Nabi dikembalikan oleh Allah ke jasadnya, apa namanya, Puang? Ruh kembali ke jasad, aga senna, Puang? Hidup. Jadi engka itu Nabitta. Nah, tidak pernah berhenti. Berpuluhan, iya le mau apa, iya de nengka nafaja massalawa tu. Massalawa tu. Apalagi bulan Maulid. Tanya si pelle konro di usa passippo massalawa, le mau apa, de nengka nafaja massalawa. Maka setiap kita bersalawat, setiap itu pula Rasulullah hadir bersama-sama dengan kita, tomatoa malebbiki. Yang kedua, alasannya Rasulullah tidak meninggal sampai sekarang. Iyatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sisala tu narekko idi massera kuburu ki de, pura ki botting paru aga maleppe, kan itu sunnah. Jadi itu Nabitta, ternyata itu Nabitta nala agguru mattu ya rasangi to mate, Puang. Kafa bil mauti wa'idha. Mamadeni amatengengnge riala sebagai agguru. Makanya, tadampa kadi di luar anu ini, maulid. Tapi de namaka orang piyaki. Iyaro narekko lokkaki malayat, de, narekko engka to mate, Puang, lokkaki malayat atau tongengnge, aga daseng malayat we, Bu, Pak? Malayat, melihat mayat. Dasengnge malayat, melihat mayat. Iya, jadi narekko lokkaki malayat, tadampa engka maraja, makkeda Nabitta salah satu sunnah Rasulullah. Ketika kita pergi malayat, ya, maka kita harus melihat wajahnya itu si mayit. Ditetappana iyaro to mate. Terkecuali kalau ada hal-hal yang menghendaki kita tidak bisa terobos, nasaba magangenna tau. Mega tau de nulle mattama, jadi minimal sappai keluargana, mungkin di situ ada informasi sehingga bisa mengetuk pintu hati kita untuk bertobat. Magi na wedding, nasaba iyatu narekko dite to mate, kan, kelo teppo, makkeda, beh, narekko mate pale tewe degaga ditiwi, pangka e, oto e, motoro e, bine, anak e, warang-parang e, degaga ditiwi. Cale-aleki. De nulle kedo narekko de dipakedoki, luar biasa. Engka to ita, loki nasengnge malaya alena tapi deni to mate. Leppangi koro he di yawana, anu, wala suje, maccerita. Siruntu dua tellu, tepu cerita. Aga na cerita, magi tu ralleta, idi magallomo, maka di ya, de magallo di esukna. Idi magi tu aseta, ya anu, pokokna biasa, 10 karung, makko ko tellu ba karung. Mana engka ase ralle dicerita di to mate? De tu akko mapako de tu gaga. Tega-tegai. Degaga mengaku. Yakin engka. Tapi de isseng ke iga. Iya. Itu. Makanya tu, Puang, narekko lokkaki di to mate, dua tu bana passuraki pun boleh de. Aga na passuraki, Puang? Narekko tanya weri nu apa koro he gelas, golla-golla. Ya macenningnge. Aga maknana iyaro? Iyaro golla-gollae, passambe bicarana iyaro keluargana paddimunrie. Seakan-akan ingin mengatakan, lago, narekko de mulle fele'na, pomagalloi to mate kasi emmakku, ammakko tu, anre golla-golla mamakko. Itu maknanya. Narekko elo ko maccarita, carita gallo itu to mate. Pada cenninna iyatu golla-golla muanre. Tapi engka to tau, wala kana wekka dua ponna bolai. Nafaccappur nageso golla-gollana, nacerita to to mate. Tanya si pole na, to mate nacerita, tappa balik kiri wi. Mita hording. Hindi, isi hording na kedi-keding. Malah kasi hording to mate lo dicerita, oh, luar biasa mattoi di Ugi. Tapi tanya to di wase, kono cedde bolaku. Sini teman-teman Nabi yang sama-sama dimuliakan Allah. Kenapa? Nasaba mapakihil. Siagapi elo napamate Puangnge. Lebo'na we lino, nappaki melo mala guru, toba. Apa engka tenga tu tau, narekko wattu sempajangngi nalebbirang tuda di yolona domengnge. Hayya 'alas shalah. Cinampe pi engka matu. Dulle moga rapi ini misseng aleta makkeda toki matu. Itu pertanyaannya. Makanya, kalau kita punya waktu untuk berbuat baik, berbuat baiklah. Termasuk masjid ini bisa berdiri kokoh, itu karena apresiasi dan, apa namanya, solidaritas dari teman-teman kita, saudara kita dari Bone. Jadi historisasi dari masjid ini, ya, dari Pak Ustaz, ketua panitia, ternyata ini dari sumbangsi, ada campur tangan masyarakat, tapi dibantu oleh alumni SMA 1. Betul tidak, Bu? Ya. Man bana lillahi masjidan. Niga-niga mambangun masigi na karena Puangnge, banallahu lahu baitan fil jannati. Janji Allah, nabangungakki salassa istana Puangnge di suruga. Tamaki suruga, engka si istanata. Alhamdulillah. Makanya, fallebbinna sa mabbangung masigi, narekko pale de tu le mabbangung masigi mappada ye, minimal pappada-pada mi loppona sarana bekku-bekku e. Fallebbinna sa mabbangung masigi. Bahkan engka seddi riwayat atau mata malebbiki, ada seorang laki-laki barbar, nasengnge barbar to malotong, pole Arab Badui. Wo, konroi pabulu wala pabulu. Iyaro disuruh di Abu Jahal untuk muno Nabitta. Nangkana seddi wettu nita Nabitta di sesena Ka'bah. Pa itu Ka'bah riolo tomatoa malebbiki de tu pada-pada makkokko ada kiswanya. Padami batue. Dan itu Hajar Aswad lepas dari tempatnya. Aero, onro arimongnge. Nah, semua orang Arab ingin memasang itu. Jadi, engkana seddi wettu Nabitta, dita pole barbare e, mitte batu barbar e, narempo Nabitta, takko cuku Nabitta. De nakennai. Tama ero batunna ko masigi e, batu loppo. Ternyata dalam riwayat, iyaro nallalengi iyaro barbar e, lolongeng pammase tama suruga. Masya Allah. Napir batunna tama. Napir batunna. Tenniapi taunna. Apalagi idi engka mammoli essoe, insya Allah mamuarei assesengenna ritu addeppu-deppungetta e, weddingngi ritu mattampa barakka manginri pammase di kampota le muape. Amin ya rabbal alamin. Magi tu, Bu? Mangingini. Mangingini de topa. Nah, cedde pidi. Sini teman-teman lebih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu, yakhsifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmatil bisirati sariyah wa yuhibbul fuqara wal masakin ila akhir Barzanji. Makkeda Abu Ja'far Al-Barzanji, wa kana sallallahu alaihi wasallama, na iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallama, aga sipa'na? Syadidal haya'i, Puang, matanre siri. Jadi narekko meloki makkacoeri Nabitta, apa de tu na yamanenna Nabitta nafigoe harus daccoeri. De tu na yamanenna de nafigoe Nabitta, de na wedding daccoeri. Pakkulipi cica, Puang. De na yamanenna nafigoe Nabitta harus daccoeri maneng. Apa engka tu makkeda, semua yang dilakukan Nabi harus dilakukan karena itu sunnah. Yang tidak dilakukan Nabi tidak boleh, itu tidak boleh, bid'ah. Pole tiga. De na yamanenna, Puang, nafigoe Nabitta harus kita ikuti. Tapi engka ritu saisanna nafigoe Nabitta mencaji ampe-ampe malebbina harus kita ikuti. Apa narekko makkedaki sininna nafigoe Nabitta harus daccoeri, manrasaki idi makkunrai urane. Nabi boleh menikahkan orang lain. Wedding aga senna nafakawing tau laingnge. Al-Imamah, salah seorang sahabat, dipakawing di Nabitta. Magi na wedding, nasaba makkeda Nabitta, magi tu Imamah bin Mas'ud, lo mako botting, pamaccoeri seddi mita, makkeda elo ladde ka kasi afa aliwane tebbe umuruku labe. Magi fale, tungke-tungke engka waddutai de manenna tangke ka. Magi na wedding, ternyata itu Imamah Mas'ud, nali mabolong, mapance, iyaro sadanna, 100 sibawa apa kone he. De'ga ellonna, mapance ni, mabolong ni, de naga ellonna, kasi-asi toni, de'ga elo tangke i wajar. Makanya Nabi pakawingi. Purana napakawing, nafidani bapakna, makkeda pura tu pakawing anakta, itu boleh. Kalau kita kan harus ke kantor KUA, tidak boleh saya mengawinkan anak bapak ibu. De na wedding, de diterimai. Nabi boleh, itu satu. Yang kedua, benena Nabitta asera. Narekko makkedaki eloka maccoeri Nabitta, nafigoe sininna nafigoe Nabitta, accoeri Nabitta asera benena. Lomoki, Pak? Eloki, Pak, mabbene asera? Haram seorang laki-laki umat Rasulullah menikah lebih dari empat. Haram itu, Pak. Empat boleh, kalau kita sanggup adil. Narekko de tullei, Pak, makkedaki, sunnah Nabi, accoerini, nappa muna sunnah wakkedo Nabitta, bineta. Na sunnah ki wakkedo bineta. Tanyana sunnah meruntu. Sunnah, sunnah. Jadi de manenna. Tapi engka tu nafigoe Nabitta ampe-ampe malebbina, contohnya, matanre siri Nabitta. Matanre siri. Narekko menre'i jubana, menre'i dese'na uttuna, macalla rupanna Nabitta nataro siri. De nafada makkokko anak sisa konro saliweng. Cedde bolaku. Konro cedde bolaku. Oh, pokokna. Narekko cuku'i, compai cok-cokin. Ko tettongi, compai pocina. Sehingga utellai palopo. Pameran lobang poci. De tu aku, de tu gaga. Hei, tegani engka makkokko diasengngi TikTok, TikTok. Majoge, majoge. Ternyata itai, wah, keren cantik, Pak. Ternyata aslinna, bah, luar biasa. Kenapa? Filter. Tapi makkokko tanya anak muda ma TikTok, namo nenek-nenek kaja-kaja ma TikTok tuh. Magi de marwa. Tanya tu di wasa, tanya di puang. Engka ke TikTok ta, buang ke TikTok ta. Oh, de gaga. Sekarang usia 55 ke atas, de gaga TikTok na tu, tapi di bawah 50 ke mana TikTok na? Coba kita buktikan, buka HP satu-satu, buka TikTok, pasti ada, termasuk saya. Sini teman-teman yang sama-sama dimuliakan Allah. Itu yang pertama sifat Nabi, matanre siri, matanre siri pigau ja. Tanya matanre siri pigau deceng. Sisala itu, narekko deceng, de weddikki masiri. Maka de, mari baru mammauli Nurul Yakin, maka pede nobbi ka panitia. Tammaki diobbi tauwe sebenarnya. Apalagi kalau warga Lemo apa ki, maka naseng matu lokka mala male. Oh de, eloki lokka pakabarui parangkalingatta ri sesena Nabitta. Ya, magi naseddi molokka acara ri, pada nobbi ka. Tammaki nobbi tauwe. Kalau kita ingin betul-betul membantu, lokkaki makkere-kere di bali bolata. Tapi kalau Lemo apa, yakin magalua seddi-seddi ngana tauwe Lemo apa. Insya Allah. Yang kedua, aga tu sifat malebbina Nabitta, wattawadu'i. Diasengnge wattawadu'i, Puang, mappakatuna ale. Tennia maksudna narekko ribangngai Nabitta de newa, tennia. Tenniaro. Jadi maknanya adalah Rasul tidak pernah membalas kejahatan orang lain. Termasuk Suraqah, ketika ingin membunuh Nabi, elo'i natebas ellona Nabitta pake pedang, tappa taggale ajena Suraqah. Makanya Nabitta maka Suraqah, maka eloka wettaki tapi madduka. Kasina Suraqah, lo meuka doka doko. Bennengnge ya matteruni ugas, matteruni. Ya, itu Rasulullah itu. Luar biasa, Pak. Makanya makkeda aya'e, "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Bennengnge Muhammad, matedde atimmu, matojo atimmu, madde maneng tauwe, de'ga pujiko. Untuk menjadi pemimpin harus memiliki sikap lemah lembut dan tegas. Tidak boleh lemah lembut, tidak tegas. Iya, harus menunjukkan sikap lemah lembut kepada bawahan kita atau matoa malebbiki. Yang ketiga, aga pi sifa'na Nabitta, yakhsifu na'lahu. Ternyata Nabitta narekko pettu sandala'na, tennia binena nareng. Dena pada idi umma'na Nabitta, makna pettu sandala'ku jerangnga. Narekko demu jerang kau telle ko, mana kasalla baru telle bine? Kancapa. Nabitta de, alena je sandala'na ko. Oh, itu Nabitta luar biasa, panre jari. Wa yahlubu syata. Tidak sampai di situ akhlak Nabi, de naparepo'i tauwe, alena mato perra'i susunna bembe'e. Wow, luar biasa. De napada idi. Bineta maneng dia ada jama-jama. Purani natampu anata asera anata alena tampu'i. Magi de wedding nasaba tungke-tungke tau makkiana. Pokokna ko wenni Juma yau, paccusi. Wenni Seneng, paccusi. Marepo makkiana. Alena maneng jama kasi ro, binena di bolang, alena tona mannasu, alena tona massessa, alena tona bisa penne, mappel. Magi na de magatti nanre co bineta. Maka ambil, tidak semua pekerjaan istri harus istri yang kerja. Narekko dite bineta maringeng nasessa, piddara-piddara aleta makkeda, "Sayang, iya tosi di, mangina sessa, apa pole ka mauli di Nurul Yakin." Wangkalingi Pak Ustaz makkeda, "Iyana Nabitta alena mato je sallana." Itu baru hikmah maulid. Tannia makkeda, "Iya jamakku massappa basa liweng, lisu ka harus sedia kopi." Narekko de pokokna, wappiata cantik-cantik. De, ini itu jama-jama binena sibarakatae. Kenapa saya tahu? Pak upaneddingi, appa anakku, bennenge de ubantu ibuna. Oh, nanre cua. Jadi, narekko massessai pokokna, tellu kloter, tellu to kloter mungidang. Maka di ibuna jana, napa sibuk ya, sibuk to, loko laundry. Maka kajana pa ya si mappatukangi hikmah maulid, accuri sifat Nabitta, masa ya de waccuri sifat Nabitta, namo cedde'mu. Maka itu, menjadi seorang suami harus bisa membantu meringankan pekerjaan istri. Oke, Bu, setuju? Tapi iyaro binena Nabitta, magello tette de lakkainna. Narekko engki lakkainna pole maddakwa, sediani wae hanga'e di anu, di pantengnge, nappa nalegga sepatuna Nabitta, nappa napatudang nyamangi Nabitta, nappa nalai ajena Nabitta, nagasanna napake. Nah, aga sanna kepici jari ajena Nabitta. Napassa-passa ulunna, idi promoki apa koro? Pura ki, Bu. Agana pesse HP-na. Wajar iyaro lakketta, tette hitu lokka di koro, di tempat aku ya, de warkop di, ya, di kota. Iya. Maka hanya untuk menjadi suami Rasulullah, harus ki menjadi juga Aisyah. Apa itu Aisyah? Orang yang pandai merawat suaminya, tomatoa malebbiki. Sebenarnya berbicara maulid banyak, tapi yakin nggak nulle kapang engkana mangingi, ini mangingi tudang, ya mangingi tettong, bahaya. Ngingi siruntu ngingi, buat luar biasa. Nah, oleh sebab itu, kita simpulkan bahwa iyaro Nabitta de namate lettu makkokkoe, narekko massalawaki Nabitta, insya Allah lettu salawatta di Madinah disambut oleh Rasulullah. Ketika kita bersalawat, maka Allah mengembalikan jasad Rasulullah, ruh Rasulullah ke jasadnya. Kemudian kedua adalah